Olen siinä sama aukko. Häkki. Aukas se kana spawner, eikö mõtteks sinna aukko panna, kus se on vä? Kus teised, nagu seal spawnijad. Oo, siin on see. Seenelehmsa üks valmis. Oo, sul stiili veel on. Stiil on seal. Ei ole. On küll. Ma tahan endale need tangid teha. Hakkan vilja võtma. Ma ei tea, mis moodi ma seda obsidionit teen. Kogu aeg, kui teen valest. Ma hakkan vilja võtma, kui et ainas. Sass. Ma hakkan vilja võtma, võtan lehmadelt seened seljast ära. Skelet on tuli obsidion. Auku obsidion. Hehe. Tead, et tava, nendest lehmadest saab tavalisi lehmad ju, kui sa võtan seljast ära. Seened võtan seljast ära, tood tavalisi lehmad. Siis auku obs. Ega sa ei jätnud, mille peale sa jätsid selle spawneri? Millise? Selle siin. Ma ei tea, skeleton peaks olema. Ma ei ole muutnud teda. Aa, jah, skeleton tekib. See on, ma vaatasin, miks ma seda tagumikku mõntis. Näe, vaata, punased seenid juba on 30 mul. Koeda. Jah, mul ei ole aega, siis mul on siin üks vend, kes ta on kogu tagumikku. Ma viin selle spawneri alla auku. Milleks sa spawnet ära lõhkuda tuleb? Kirkaga. Kirkaga, siis jääb alles ka spawner või? Wolf chicken, mushroom cow. Come on, mingi alla tagasi. Spawn on väga tüütu. Ma ei tea, kas võiks ütlema. Muudan käega kõhku siin spawner ümber muidu. Meil jama rohkem kui... Ronigi see saab kord kaks otsas, mitte minu otsas. Laske nüüd välja siit. Sina lähed ka siin sisse. Vaata, kui hea meel lehmadel on lausa röögivad, kui neid liha saab. Lausa laulavad. Oh, meil puuna... Sul pruuni seeni on, saab maastem skewt teha endale. Pole. Sa juba sõid ära, või? Ei ole maastem skewt teinti. Ma pein see lehmad siia tegema hoopis. Me ei saa neid kiletamise teha, siis... Point on sellest, lihtsalt see ja piisav resurss. Nii, nüüd ma saan teha edasi. Võiks selle augu teha sinna ja veega, et kui skeleton sureb ise seal, siis asjad jooksevad välja. Jah, ma tean seda. Aga siis võid panna nagu kaane peale siia sellele, klaasist kaane. Siis on teile saameid lasta. No jah, aga kondid ei ole see. Miks see jah? Kondid välja ju praegu. Viib jah. Kuidas sa seda teed praegu, sa ei saa siin teha, meil on vaja kõrgemalt rohkemalt maand, kui see on. Kurat, teil ei ole tuld vaja, muidu tulete välja. Noh, meeldib. Kuule, kuidas laulavad. Juba linnuke eesed väljas laulavad. Miks sa mendite ja ajaväravas? Nii ma olen vaatan palju obsidioni, siin on mulku, ma olen peab mulle 8 tükki neid. Sul... Tuld on, kui sa tahad portaali käima panna. Ma rääkisin sulle, et otsi flinti, sa ole siia maani otsin. Kuna sa seda veel otsid? See on kerge leida. Kohe. Lähen toon sul flinti ära. Loodame, et creeper ei lase mida õhku. Nii. Portaalo olemas. Portaalo. Creeper, sa tõbrik oled siin. Ma loodan, et see eest piisab. Ma küll eriti ei looda.
Palju sul flinti vaja on? Ühte ju, ega mitte 1000 tükki. Tee mulle parem labidas. Ah, ma sain juba flinti. Jälle see creeper siin on, mis sa laes või tee? Ta on nagu jõulu ese oli laes. Oma rohkem flinte võiks võtta kui juba. No kaks flinti on siis. Au. Vihkan seda kohta. Mul kaks flinti on. Nüüd on 3 vist, või 4 juba. 5 on. Palju see flinta vaja on? Mõned nooled tahtsin teha. Tahaks sul labida mulle teha? No labid olemas. Liiga hilja ma olen juba kaevan flinti. Ma ei tea. Seni kuni mina, minul see kivikirgas alles on seni kaevan. Ma ei tea ju kus sa läksid sulle. Vaata, mul on nimi olemas. No nimi, aga ma ei tea kui haugus läbi läksid. Siin ei ole rohkem flinti kohe. Flint on kohe otsas siin. Aga kui sa flinti uuesti maha paned ja lõhud ära võtad uuesti üles, siis tuleb flint. Ma toon sul flinti kivisid. Nii, kus siit välja sai. Ai! Ja kuksin mulku siia. Mingisugus. Jälle alla. Tark ma olen. Raud on ka siin augus. Kes seal lehmi piinab? Faktus. Ämli kuks ka siia mulku. Paras. Talle ka meeldib kaktus. Kaktuse pillid, mul lilid meeldivad kõigil. Kaktus on muusika. Kus sa oled? Ma panen kasti flindi. Aja! Mul on kõht tühi, ma pean süüa võtma kähku. Süüa kasti tahu jääb olsan. Kus see flindi kivi? Mis flindi kivi? Ootan, panin kohe panka, kohe panen. Ma söön ära. Flinti kivid on siin ja flint on siin. Näe, paan nad alla, näe. All nurgas on vasakul. Mis on viin? Kaktus on kasvanud või sina oled juurde pand? Eee, zombid elavad siin. Kaktus kasvanud. Zombid saavad ära minna. Ma pean siia juurde tooma kaktust. Aja. Ja ma proovin vaatama, kaevan. Ma ei usutsin midagi, et saad. Sul pruuni seene siis ei ole, jah? Koopas sees on pruunas seene. Ah, ühe pindi sain. Harva saab. Suhteliselt. Peaks piisama sellest. Mida mul vaja? Ohoho. Võtta. See, et mõned nooled teha. Oih. Ronigi sinna kaktus otsa. Kana siit killima natuke. Mul on kana, mida su vaja on? Sulge. Mul on 8 tükki. Normaalne. Tuli siia. Ma viskan sule, et näha. Selja taga. Liha söök, võrratu söök. Lehmad supis keevad. Snowman, villager, keispider. Ootaga ka, 15 noolt peaaegu aitab sellest. Nüüd võtma. Meil pole enam stiili või. Ma ei pea rauda enam.